izy makoragnitsika igny araka fampantenana zay nameko anareo tam propagande za zegny misy raha tsara magnano bravo araka koragnitsika igny misy raha tsy mety tsy afaka tsika anginy fa tsy mety mivolagna na veto mazaly any momba ny kabaro zay nataon'ny président interview zay nataon'ny président tam réunion première itentsika jiaby noaly malahelo atsika voakany Diego mitaregna atsika jiaby ke za masolom-bavamboaka anareo za tsy afaka za anginy fa tsy maintsy ataoko ny aniasan'ny président vandy nataony igny satria tsika jiaby maefa izy vola hoe olo abinaty igny nagnano piage tam bijouterie nefa etsika fa tsy zegny zigny satria monsieur le président mitodika aminao za i piage igny tam 25 aligny j'ai dit 25 aligny tam bijouterie fa izanaka ny anaty taty tam le 26 vendredi 26 ke eto koa za ty agnazava aminao koa monsieur le président tany misy piage zegny ndraiky tany fatesany tsaika aby zegny fakalavitry tsy vitanizy tsy andra raiky fa mbola mifakalavitry koa tany misy ro io kezy koa ataotsika ohatra fo tany misy piage io ndraiky tany nifatesany tsaika aby karaha boka Ambatobe aminao agny donc mandeha 67 agny ke tsy tany fakarikitry feky tsy vitanizy fa tsy même jour mbola tsy fakarikitry koa toeragna aby io ke eto zegny za tena zava aminao monsieur le président misy zegny le olo nitondra taditra aminao agny le olo mbo tendrinao aby io zay fa hitanay fa misy olo eraka aminao ro io ary anao koa efa nivolagna fa anao zao tsy araka volagna igny nefa anao zao mbola tatra ny piège ndreo fo koa ke eto zegny amin'ny mahasolom-bavaboaka Diego za monsieur le président izy koa misy raha tianao ety ka ia za satria za natokisana voaka aby io nampitrandreo fatokisika andreo ary tsy hivadika amindreo ziska niany ke eto zegny za nazava aminao fa le tsy haiko mpianatra kira anaty io tarita fasin'ny mosquée Bambao na fatitsaiky io vers atao 10h15 10h30 teo karaha zegny koa raiky namanzony naty tary koa devant tragnony dadilany izy maty imagine amizay olo amy tragnondreo ria voativitry ke niany nanjary nagnano piage tsaika aby io mampalahelo io araiky fa telo napy tatanambo 5 tagny chauffeur-ny bajaj io izy miboaka magnaty bajaj nany avoativitry vitinazy izy avoativitry amy vity igny lavo mbela nareno mpitandro filamina koa ty filondreo mitratranany au bout portant zay koa nafata raiky tatanambo 5 ke eto mazay amy masolom-bavaboaka izy volaniko zegny mitondra nareo alahelo ny voakany Diego malahelo zay satria tsy nitsolavinareo ny razagnanay tsy vitantsika aby fa nivonigna mbela ambanibanigna koa razagnanay zanakanay naty ke tegna malahelo zay voakany Diego ke eto maza tsy hoe mamprisika voakana la grève fa c'est normal koa mitoy fo grève aminay Diego ty satria maharary aminay raha jiaby mahazo zay io fa naty ety zanakanay mbela latsilatsaiga koa razagnanay zanakanay maty ke eto koa président za fa profite koa anao ny courant ta voaloatary hoe amezanareo hely taogno za koa tsy vitako délistage anao mametra pialagna ke ninay ty ma karakory zay ty ma tsy Madagasikara sa zay tsy gasy zay ty mandoa etra karaha voakany Tananarivo ke gnisana mampahelo zay koa zay président adignanareo fo zay ty ke zay koa matetiky mitaky hoe ataova état fédéral c'est normal satria état unitaire ty anaroa agny fo enareo fa zay ty adignanareo ke magnapetraka taregna aminao zay monsieur le président fa anao zay oka anao melomelo amin'olo mbo tendrinao aby io ireo io mavandy fo aminao agny anao koa te raha mary eto za bora réglage député voafiditra Diego teto vogno nagnamianao vaovao mary satria tsara raha za miaraka amin'ny voakanaka ratsy raha za miaraka amin'ny voakanaka. L'ONU parle de 22 décès, des centaines de blessés. La présidence nie aujourd'hui. Est-ce que vous avez des chiffres à avancer maintenant? Alors justement, nous avons écrit à l'ensemble en fait des organisations des Nations Unies parce que ces chiffres sont erronés, ces chiffres ne sont pas justifiés et je tiens à le préciser qu'aujourd'hui officiellement, oui, il y avait eu des pertes de vies humaines qui se chiffrent à 12 et la plupart et l'ensemble en fait de ces gens, ce sont des pilleurs, ce sont des casseurs. Et en ce qui concerne Diego particulièrement,
il y avait eu un jeune qui est décédé. Malheureusement, en fait, il était pris en flagrant délit dans une bijouterie. Et donc, c'est seulement après le décès que les forces de l'ordre ont appris que malheureusement c'était un étudiant. Donc c'était pas du tout un étudiant qui manifestait, mais qui faisait partie justement malheureusement des casseurs. Izy koa ohatra hoe tsy mahavanda anao mandeha mivolagna raha kany fa izy namaky bijouterie zegny. Tsy haiko na olo mitatriky ino mandeha mitondra koragna aminao mavandy fa le 26 koa ny bijouterie zegny vaky ke entre Tanambos 4 ndraiky Tanambos 5 Bazarikely Diego tsisy bijouterie zegny. Nagnino zegny anao ka ohatra hoe anao zegny tsy haiko edy fa le mavandy mihitsy igny le mamparafony aby malôha na manokana nagnino anao ka tsy mavandy tsy haiko na mampigadra za na mampanakory raha ataoko ty fa za malôha karaha fa tsy haiko edy grave zegny donc izy volaniko azy nagnino anao ka tsy mavandy tegna hitako afahafa zegny donc tegna hita nagnino izy ka tsy mavandy anao mivolagna io la baby maty zegny ndeha namaky bijouterie zegny sitry na ianadako zegny andeha bazary niova avaki amzay le 24 i bijouterie zegny vaky le 26 ianadako inaty tsisy dirany tegna tsisy dirana ave olo zegny ave ka magnano izao malôha tsisy ka volagnina tsisy ka volagnina izy ke andeha maky nagnino zegny ka tsy mavandy a Diego entre Tanamboa 4 Tanamboa 5 Bazarikely a Diego agny tsisy bijouterie zegny tegna tsisy zegny na ianadako zegny andeha bazary avy ka tsy ento babin-drô tsy ento dadin-drô ka gnano volagna raha ka izy ty fanitako fanjare sary misy ty magnambala tsara koa za amy lera aman-dreny zaza trafahoriana miala tsy za fa misy raha tiako koragny izy ty fa ela nagnino izy ka tsy mavandy tsy olo andeha hagnano grève andeha hagnano bazary andeha hagnano bazary izy tsy andeha hagnano grève anao aminjegny
tegna regniko tsy tiako zegny fivolagnanao akagny. Nangalatra kahalatra zegny. Marigny ndraiky za esahiragna fô zay tsy karaha iriny amy zanak'olo moazony. Avake tsy fomba mety maro andre pianatra digo mbô mahay ianadako fô igny tsy raha zegny. Za maloha tsy tagny fô ka ohatra raha zegny tsy. Le 25 ibzitieri zegny vaky. Zo koa ignaty le 26 mety valera mety akeke 10 take non mettons 0 ake izy maty satria vidéo amy téléphone-nazy akao mbola misy vidéo-nizy agnaty bajaj amy téléphone-nazy akao 10h38 vidéo-nazy agnaty bajaj mettons 0 ake izy voatifitry mety izy miondrika agnatin'ny bajaj io tsy tafitsaka zegny ony bajaj de nandeha ontry izy miondrika iny na voatifitra azy. Azafady zoko fô tsy dinky tegna tsy dinky tsy tiako zegny doko tegna tsy tiako izy le fivolagnany hoe nde mizava boka ny vidéo-nazy akao no izy tiako nefa mandraigny izy tsy hitako vidéo-nazy izy maloha tsy tiako zegny doko tegna izy. Perte de vies humaines qui se chiffrent à 12 et la plupart et l'ensemble en fait de ces gens ce sont des pilleurs, ce sont des casseurs et en ce qui concerne Diego particulièrement il y avait eu un jeune qui est décédé malheureusement en fait il était pris en flagrant délit dans une bijouterie et donc c'est seulement après le décès que les forces de l'ordre ont appris que malheureusement c'était un étudiant. Donc c'était pas du tout un étudiant qui manifestait, mais qui faisait partie justement malheureusement des casseurs. C'est compté. Tiako na mampigadra za eky vidéo ataoko ty fa karaha hitako tiako edy izy ka mampigadra za karaha tiako edy iny le raha volaniko ohatra hoe manafotogny regny doko tegna izy tiako iny raha volaniko le ohatra hoe manafotogny fa za zegny magnazava hoe raha tsy fona izy le vandinazy mihitsy le mampahininy za le vandy nagnino ka tsy mavandy nagnino ka anao ka mivolagna hoe tiako na izy le tiako tegna tiako ary iola ble izy ty zegny amizay mokala tiako na izy na surtout olona mitro tsy le olo magnamia vovô izy le magnamia vovô tsy marigny tsy ebokany efa tsy hainy marigny. Gouverneur ta Diego to nandeha tsy voaliagna manjenay zegny zare tsy nivolagna namaky bijouterie zare tsy nivolagna zegny zegny malo zare tsy nivolagna zegny. Yazovaka pianatra miaraka aminazy akao tsy yazovaka pianatra miaraka taminazy akao tsy mety oetrinazy zay ndraiky tsy niaraka amita zegny tsy niaraka tombo zay fa izy eko izy tsotra.